Hello guys, today we have a list of top 10 Junpei sound effectos. Número 10. Número 9. Sayang, kamu juga sayang, tapi Número 8. Nezuko-chan. Número 7. You can call me Miku, hair blue, hiding in your eyes. Número 6. Número 5. I like trains. Número 4. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. Número 3. Número 2. Honorable mention. Happy birthday, Grimace. Número 1. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Oh, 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 oh.